инде, әү! Эй, нишләп ул минең Бәдретдинем булһын? Ана үҙеңдең Сәләхетдин менән ҡасып ҡына күрешеп йөрөгәнегеҙҙе ауылда минән башҡа бер кем дә белмәҫ. Кит, юҡты һөйләмә. Ана, ҡаңғыра күп эшләне. Эй! Атһаң күп йөрөр ти. Кейәү! Нишләп кейәү булһын ти ул? Нәмәтей! Бына йәмәғәт, ошолай йыйылышып, кәңәшләшеп алыу бик кәрәктер. Шуныһын да әйтеп ҡуяйым инде, донъя булғас, төрлө хәлдәр була инде. Гел генә күгәрсендәр күңгерләшеп йәшәп булмай бит ул. Бына ошолай йыйылышып, кәңәшләшеп алыу, татыу ғына һөйләшеп, бик кәрәктер ул. Шунан мин дә бит инде әүлиә түгел, барыһын да белеп бармайым. Ә бына быныһы инде кәңәшем. Ғәйфулла ағай, былар бары ла һеҙҙең эш вазифағыҙға кермәйме ни? Нишләп уларҙы үҙегеҙҙең оло бер эшегеҙ итеп күрһәтәһегеҙ? Ниндәй вазифа тураһында һүҙ алып бара, ә? Шулаймы ни? Бик күп тә белә башланың бит әле. Ҡарап ҡарарбыҙ әле. Ҡарап ҡарарбыҙ. көндә һөтөн дә эсә икән. Шул инде Саниянан алған мал мал буламы? Икеһе лә йөрөр. Йөрөдөң? Ау. Белдем. Йөрөнөңмө? Йөрөнөм. Менә Баға. Ҡайһыһы менән, ҡайһыһы менән йөрөргә икән? Ҡайһы менән тип атыңды, атыңды алып ҡас. Киттән бер алма, мешәй бер. Бәҙретдин, һаумы? Күрмәнеңме, бөгөн магазинда асманылармы? Нишләп ул магазинды Бәҙретдиндән һорайһың? Ғүмер буйы шул Бәҙретдин тип ҡыҙыҡтың да йөрөнөң, ҡыҙыҡтың да йөрөнөң инде. Ул ҡайһығыҙҙан һораһам да барыбер түгелме ни? Йә, һинән һорайым. Астылармы бөгөн магазинды? Мин ҡайҙан беләйем? Йә асҡандарҙыр, йә юҡтыр. Һин, Фатима, эшең булмаһа, ҡамасалап йөрөмәйме? Ана Нәфисәм ҡайҙан аҙашып ҡалған. Юғиһә һинең арҡала мин шахматта еңелеп ҡуйыуым бар. Шул шахматтың ни ҡыҙығын табаһығыҙҙыр инде. Бер ҡыҙығы ла юҡ та. Артҡа шылдырған булалар. Бабай, һиңә гәрҙе. Мине тыңламаның, ҡараны. Гәрҙе алдың бит, гәрҙе алдың. Һеҙҙең менән сыға алмайым. Береһе маңарҙан һорашып маташа. Үҙемсә, үҙемсә уйнайым. Ә? Бына күрҙеңме? Маңарҙан өйрәтмәй башлағайны. Ул тыпырсына башланы. Эй, Бәҙретдин ағай, бөтөнләй бөткәнһең дә баһа. Атыңды алып ҡас, исмаһа. Мине былай ғына тора алмаҫһығыҙ. Берегеҙҙе лә тыңламайым. Берегеҙҙе лә тыңламайым. Үҙемсә уйнайым. Бына былай. Сыр! Бына күрҙеңме? Күрҙеңме? Нә, нә, нә. Бына тыпырсына башланы. Тыпырсына башланы. Шаҡ ҡуйҙым. Ауыл тотҡаларына барыһына ла физкульт привет! Фирғәт ҡусты тағы шахмат уйыны ойоштороп ебәргән икән. Мин ҡушҡан эштәрҙе эшләп бөтөрҙөм. Ярай, ә кем еңергә самалай һуң? Кем еңергә самалай? Эйе. Мин инде күрмәйһеңдер инде ниндәй өҫтөнлөк китә. Фирғәт ҡусты еңелһә, ҡояш иртәгә анау яҡтан сығасаҡ, Бәҙретдин ағай. Ана ҡара, үҙеңә шат. Әле шулай була. Ҡара әле, Әхтәм ҡустым. Һин уҡытыусы кеше бөтә нәмәне лә белеп тораһың тигәндәй, тегендәй пенсияны арттыралар тип ишеткәйнем. Шул дөрөҫ хәбәр булдымы, әллә юҡ хәбәрме? Эйе. Ундай ҡарар бар, ағай, бар, бар, бар. Ләкин раҫланмаған әле, раҫланмаған. Ул пенсияны арттырыуҙан ни файҙа? Әйберҙәр хаҡы тағы артасаҡ. Эй, Бәҙретдин, ғүмер буйы хөкүмәткә тел тейҙереүҙән бушаманың. Әйтмә лә, әйтмә лә. Мин дә, мин дә шулай тип әйтеп торам бит, Фатима. Бына үҙең уйлап ҡара әле. Беҙ йәш саҡтан бире бил бөгөп эшләнек тә эшләнек, эшләнек тә эшләнек. Ә алмашына нәмә алдыҡ? Шул, шул оҫтоҡ пенсияға ғына ирешеп, оҫтоҡ пенсияға. Эй, Хоҙайым, беҙ ҙә тик ятманыҡ, әммә бер ҙә артығын һорамайбыҙ. Шулаймы, Бәҙретдин? Бына бөтөн бәләләр. Ма! Ма! Ой, афарин! Молодец! Юғиһә урамға ҡояштан ау яҡтан сығырға йөрөйҙө. Нимә? Йыйылыш. Асып бирҙегеҙме әллә? Бына башлағым да була. Бер китте. Буранбай. Ау, тыңлайым, тыңлайым, тыңлайым. Мин һине күрергә тип килгәйнем. Минең һыйыр еленләгән. Оҙаҡламай быҙаулап ҡуйыуы бар, ҡараштырып йөрөрһөң әле. Мин Нәфисә, Фатима һеҙ иләп алып торайым. Бына һеҙҙең балдарығыҙ үҙегеҙгә оҡшамаған ахыры. Атаҡ, ниңә улай тиһең? Ниңә улай тимәйем ни? Бына һеҙ икегеҙ ҙә бер йылда кейәүгә сыҡтығыҙ. Эйе. Икегеҙ ҙә бер йылда бала таптығыҙ. Хатта өҫ баштарығыҙ ҙа бер төрлө. Ә бына һеҙҙең һыйырҙарығыҙ. Берегеҙҙеке ҡыш була улай, икенсегеҙҙеке йәй була улай. Шул да булды, эш күрәм. Мал һинән минән һорап торалы шул. Ҡасан теләйһең, ҡасан Йыйылыш ди. Ысынлап та йыйылыш ди. Нишләп мин белмәйем. Шаярталар, ағай. Ана, Фирғәт ҡусты шахмат уйыны ойоштороп ебәргән. Әне, әне йыйылыш эшләмәҫкә. Йыйылыш тип бейһәң халыҡ йыйылмаҫ ине. Күптәнән бирле йыйылышып, һөйләшеп алғаныбыҙ юҡ. Дөрөҫ, Бәҙретдин ағай, дөрөҫ. Мин риза алмаштар. Муллах, бар, ҡайта тор, мин йыйылышта ҡалам. Бар, бар, ҡайта тор тейем. Ысынлап та, һин нисегерәк ҡарайһың был мәсьәләгә, ә? Йыйылышта. Ә ни өсөн уны минән һорайһығыҙ, ә? Мин бит ата-әсәләр генә йыйылыш үткәрә алам. Тәртибен беләм. Бәҙретдин дөрөҫ әйтә. Күптән йыйылыш булғаны юҡ. Теге эскесе шешә һемереп тик ята. Унда йыйылыш ҡайғыһы бармы ни? Бына шуны эшенән ҡыуҙырып, берәй ҡаты ҡуллы кешене ауыл башлығы итеп һайларға ине. Ниңә ул эшне шулай еңел генә эшләп буламы ни ул? Һин нәмә? Килә улым, килә йүгереп килә. Бар йүгереп кенә бар, Ғәйфулла ағайыңды, Әсмәбикә апайыңды, Сания апайыңды бында алып кил. Хәҙер. Хәҙер китәләр тигән, бер аяғы китә булһын, бер аяғы монда булһын тигән. Бәҙретдин ағай, нишләйһең, шулай эшләмәйҙәр инде. Унан килеп, ниндәй көн мәсьәләһе ҡарайһың? Эй, көн мәсьәләһе асыҡ инде, Әхтәм ҡустым, асыҡ көн мәсьәләһе. Нисек асыҡ? Кем асты? Бәй, бына беҙ астыҡ. Беҙ шулай, хәҙер теге эскесене эшенән ҡыуып сығарабыҙ ҙа, бына һине һайлайбыҙ ҙа ҡуябыҙ. Дөрөҫ әйттем. Дөрөҫ әйттем. Килә, килә. Үҙем дә бер яратып алайым. Ауылдаштар, иптәштәр, улай эшләмәйҙе. Йыйылышта башта алдан белгертеп ҡуялар. Шунанмы? Әхтәм ҡустым. Уны белгертеп йыйҙың ни ҙә, белгертмәй йыйҙың ни. Халыҡ йыйылған икән, йыйылыш була. Мин үҙем дә күптәнән бирле ошо турала уйлап йөрөй инем. Бына Нәфисә дөрөҫ әйтте. Ә бына бит ауыл башлығы Ғәйфулла. Ауыл өсөн берәй нәмә эшләнеме? Өйөндә эсеп, эсеп ята. Ә һин өҙгөләнеп, өҙгөләнеп йөрөйһөң. Әхтәм ҡусты ауыл өсөн әхтәләр дә инде ул. Бала сағында уҡ нәмә уйлап сығарыр ҙа шуны ҡылмайынса туҡтамаҫ ине. Ә теге мәктәптә уҡыған сағын хәтерләйһегеҙме, һеҙгә әйтәм? Әхтәм ҡустыны. Ауылға артистар килә тип клубҡа иғлан яҙып элгәйне. Шулай, шулай. Ә беҙ? Ә беҙ ни бөтөн ауыл менән ултырғыстар күтәреп алып килеп, рәхәтләнеп концерт көтөп ултырабыҙ. Бөтөн ялҡас бына башыбыҙға барып етте бит. Ул көндө бит 1 апрель булып сыҡты. Нигә, нигә уның тау башындағы балҡып янып торған маяғы иҫтә тороп ҡалған? Теге ни, ел тирмәне, елгә ел тирмәне теге тәрилкәне тәгәрмәстән әйләнә лә электр тоғы эшләп сыға. Шунан теге тау башына Әхтәм ҡусты лампочка бороп ҡуйған. Нисәмә йыл буйы шул лампочка маяҡ һымаҡ балҡытып янып торҙо. Ә район хужаларының башына етмәй. Шулай, шулай, шулай. Эшләмәне. Әхтәм ҡустымдың бала сағын иҫенә төшөрөп, һағынып һөйләп ултыраһығыҙ. Институтты бөтөрөп ҡайтҡас та ауыл өсөн әллә эшләмәне бит. Шулай, шулай. Әллә мин артыҡ бер нәмә лә эшләмәнем. Улай тимә, Әхтәм ҡустым, улай тимә. Ауыл мәктәбен асып, кем уҡыта башланы? Һин түгелме, ә? Шулай бит? Юғиһә бала саға район үҙәгенә йөрөп, ҡалай оҙаланмай. Эйе, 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 ана, ана, теге Ғәйфулла, Ғәйфулла, ауыл өсөн ҡыл да ҡыбырлатмайынса, үҙен әллә кем Алланың ҡашҡа тәкәһе тип йөрөтә. Ә бит һин үҙ ҡәбереңде үҙең ал. Ауылыбыҙ менән электр. Һине берәйһе рәнйеткәндер, ләкин йыйылышты улай күңелеңә яҡын алмаҫ. Сания! Бына беҙ бөгөн һине күмәкләшеп тороп... Күмәкләшеп тейҙе булма. Яным һалыу өсөн алып барам. Әләм. Аста, үтмәк балтаға тирек сабырға эшкенә түгелме һуң, ә? Бәҙретдин ағай, ихласлап тотондоғоҙ түгелме? Йәмәғәт, йыйылыш булғас, йыйылыштың рәйесе лә булырға тейеш. Шулай, шулай. Мин теге ни, бер тауыштан йыйылыштың рәйесе итеп Бәҙретдинде һайлап. Юҡ, ағайны, ағайны минән булмай. Мин Бәҙрейемде ҡуям, Бәҙрейемде ҡуям. Йәмәғәт, кем дә кем Бәҙретдинде йыйылыштың рәйесе тип һайлайған ти, шулар ҡул күтәрә. Бәҙретдин ағай, мин һеҙҙең өсөн иң беренсе булып ҡулымды. Сания, күтәргәсеңде. Ағайны, ағайны, ағайны минән булмай. Мин бына мин ағайны тотлоғамда ҡуям. Минән булмай, ағайны. Нимәһен тартҡылашҡан булаһың? Әйҙә, һайлап ҡуйғасын алып бар йыйылышты. Һин нимәңде ҡарап ултыраһың? Яҙғылай башла, яҙғылай башла. Нәфисә, иплән ҡырап ҡылан әле, өтөп апараһың да. Нәфисә апай! Бер ат дағалағанда баҡа ботон ҡыҫтырған ти. Шул баҡа һин түгел инең унда. Йәмәғәт, йәмәғәт, ҡарағыҙ, тауышланмағыҙ, туҡтағыҙ. Ни беренсе һүҙҙе кемгә бирәйем? Мәғәфүр ағай, һин нишләп әмерләр бирә башланың? Беҙ бит һине түгел, ә Бәҙретдин ағайҙы һайлап ҡуйҙыҡ. Шулай, шулай, шулай бит әле. Ярай, һин беренсе һүҙҙе Бәҙретдингә бир. Ағайны, ауылдаштар, йәмәғәт, әйҙәгеҙ. Йыйылышты эшләмәй. Нисек эшләмәй? Эйе шул, эйе. Мин дә шулай уйлайым. Әйҙәгеҙ йыйылышты эшләмәйек. Шунан унан килеп, ниндәй көн мәсьәләһен ҡарайыҡ. Әллә көн мәсьәләһе әйтеп, ауыл мәсьәләһен әлбиттә. Ауыл мәсьәләһе? Ха, уның тағы нимәһен ҡарайһың? Һуң, ауылыбыҙ бөтөп бара. Йәштәр китеп бөттө, йорттар иҫкерҙе. Бына клубҡа ғына барабыҙ, клубҡа. Ҡасан һалынғайны ул? Ҡасан һалынғайны? Ҡырҡынсы йылдарҙа мәлүм. Ҡырҡынсы йылдарҙа. Ә беҙҙең бына Ғәйфулла. Абрам. Һауғалабы. Нәмә? Эшһеҙлектән мине сәйнәргә йыйындығыҙмы? Һы? Оҙон ғүмерле булыр әле. Килеп тә етте. Ә кем һеҙгә йыйылырға ҡушты? Һы? Кем? Һине маҡтап тора инде. Шулайҙыр, шулайҙыр. О, абау, хатта Сания ла бында. Юҡ, һылтауҙы бар тип тағы ла миңә бәйләнәһеңме? Ғәйфулла ағай, Нимә? һиңә ҡайтып ял итергә кәрәк. Шулаймы? Мин бөтә нәмәне Бәҙретдин ҡарт ҡалдырған тип гонаһҡа ла яҙҙым бит әле үҙемә. Баҡһаң, бөтә нәмәне Әхтәм ҡусты ойоштороп ята икән. Ғәйфулла ҡустым, эш былай. Бына беҙ үгеҙ үлһә ит, арба ватылһа утын тип, ошолай ойоп ҡына йәшәргә тыуырға риза түгел. Әстәғәфирулла. Нисек ойоп, ә? Нисек ойоп? Нәмә, насар йәшәйһегеҙме? Насар йәшәйһегеҙме? Пенсия алаһыңмы? Алаһың. Ә ҡалғаны инде кем әйтмешләй? Ашау байҙан, үлем хоҙайҙан. Нәмә? Ай, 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 ай. Ни, тик кенә ултыра әле. Ғәйфулла ҡустым, һин яңылышаһың бит, яңылышаһың түгелме? Ҡара әле, бына бер йәш саҡта ауылыбыҙҙа йөҙҙән ашыу эйе белән, йөҙҙән ашыу йорт була торғайны. Эйе, ауыл тулы бала-саға, кешеләр күп була торғайны, мәктәп тулы бала-саға, колхозыбыҙ ҙа һәйбәт алдымлыҡтан төшмәй торғайны. Һуғыштан һуң да баш бирмәнек, ә бит хәҙер бына колхозыбыҙ ҡорой, ҡорой. Ни өсөн тиһегеҙме? Сөнки ауылыбыҙҙың киләсәген хәстәрләүсе тотҡос, тотҡос бирәйемме? Әйбәт була. Әллә киткән кешеләрне кире кайтарайыммы, ә? Әйбәт була. Ауылда һәйбәт тормош булһа, кеше болай да кире ҡайта. Ана күрше районда бөтәһе лә шулай икән. Шулай түгелме? Мин ҡаршымы? Мин ҡаршымы? Эй, Ғайфулла ҡусты. Беҙҙекеләр ҙә шулай эшләй. Ошо балалар баран ашай. Тик кенә Ғайфулла ҡусты. Нимә? Уның өсөн бит арттырыр менән буй һалырға кәрәк. Эй, нишләп буй һалһын ул, нишләп буй һалһын? Районда бөгөнә бына тигән йорт һалып ята. Киләһе йыл шунда күсә. Төкөрҙө ул беҙгә. Әмә, шулай бит? Ә һин мине сәйнәмә, йәме? Сәйнәмә. Нәмә, эшләгән изгелектәремде оноттоңмо ни, ә? Оноттоңмо ни? Ғайфулла ағай, ауыл ҡарттары хаҡ мәсьәлә ҡуҙғата. Улар ауылдың киләсәге хаҡында һөйләй. Нәмә, мине ҡыймай тип уйлайһыңмы, ә? Мине ҡыймай тип уйлайһыңмы? Инглиз теле уҡытыусыһы нәмә? Директор булдым тигәс тә бик аҡылланып алдың, ә? Нәмә бөтәһен дә миңә ябаһығыҙ? Нәмә? Ниндәй илдә йәшәгәнегеҙҙе оноттоғоҙмо ни? Ағайны, йәмәғәт. Беҙ бая быны йыйылыш тинек. Йыйылыш тинек. Йыйылыш шулай булырға тейеш, тәртип тигән нәмә булырға тейеш. Кем дә кем һөйләргә теләй, шул кеше ҡул күтәреп һөйләһен. Йә? Ә? Әй? Йә? Әйҙә. Әйҙә, һөйләгеҙ. Әйтер, Бая, бая бер ҡыҙғанда сәпәнек инде, сәпәнек. Эй, башҡа әйтер һүҙебеҙ ҙә ҡалманы инде. Бына гел бына шулай. Әйт тиһәң, әйтмәйһең, әйтмә тиһәң, тетеп алаһың. Этлек законы тип атала ул, алдаштар. Ой, я, я, я. Әйтегеҙ, әйтегеҙ. Эсегеҙҙе һаҡламағыҙ. Йә? Әйтегеҙ. Әйтегеҙ, әйтегеҙ. Бәҙретдин ағай. Бына һин ғүмер буйына властьҡа ҡаршы тел сарларға ярата. Ә бит мин һинең кеүек кенә ҡуғайым. Малайҙарыңа кәрәкле документтар әҙерләп бирҙем. Шулаймы? Ә? Мәғәфүр ағай. Пенсия стажың юғалғас, мин уны юллап аҙ йүгерҙемме, ә? Бәрәк хөкүмәт. Әһи, оло кеше булараҡ, аш менән атҡанға таш менән атаһыңмы, ә? Эшләп алған пенсия. Шулаймы? Сәләхетдин ағай, һин дә шуны әйт әле. Элек ер налогын күпме түләй инең? Ә хәҙер күпме түләй инең? Эй, ул налогтар менән башты батырҙылар бит инде. Рәхмәт инде. Рәхмәт. Түләмәйҙек. Нимә? Нимә шымып ҡалдығыҙ, ә? Нимә шымып ҡалдығыҙ? Нәфисә апай. Әү, әү. Ҡалалағы ҡыҙыңа юҡ справканы бар итеп кем эшләп бирҙе? Уның ҡарауы бер литр араҡымды ашамын. Ә мин ул араҡыңдың тамсыһын да ҡапманым. Эй, ҡайҙа ҡуйҙың? Район түрәләрен һыйлау өсөн китте улар. Район түрәләре. Аңланыңмы шул? Шулайҙыр шул. Алдашырмын мин һиңә. Алдашырмын. Ҡара һин уны алдаша. Бәлки һеҙ мине төшөргөләйһегеҙ. Була инде, була, була. Бар, бар, нәмә эшләтәйем. Нәмә эшләтәйем. Кисә генә баша килгәйне. Уның менән эсергә тура килде. Өсөнсө көн малайымдың тыуған көнөн үткәрҙек. Ой, малайыма. Иҫкитмәле малай инде, иҫкитмәле. Йәмәғәт, унан инде һәммәбеҙҙә лә ундай гонаһ бар бит. Бар, бар, бар. Шулаймы? Бар, бар. Эт тәрәп торғанда ла эстегеҙ инде. Тик кенә ултыр әле. Фатима апай, ҡара һин уны. Бик күпте беләһең икән. Бик күпте беләһең. Унан йәмәғәт, утын килтерҙеңме? Һыйламай булмай, бесән килтерҙеңме? Һыйламай булмай бит инде. Һатыусылар көнө, малсылар көнө, һауынсылар көнө, төҙөүселәр көнө. Шулай. Йәмәғәт. Эй, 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 эй. Нәмә? Мәғәфүр ағай. Пенсия алғас шулай әҙерәк шаулашып алабыҙмы? Ана! Буранбай ҡусты. Нимә Буранбай? Элек нисегерәк эсә ине? Шулай шул. Хәйерҙән арым бит, урам буйлап туҙырап йөрөй. Шулай түгелме? Ә мин уның менән ҡаты ғына һөйләшеп алғас, тыйылды. Шулай бит, Буранбай ҡусты? Хәҙер эсмәй ул, эсмәй. Дөрөҫ һөйләйем. Хәҙер эсмәй ул. Минең бына ул бит ярҙам. Фатима апай. Ә? Нәмә тинең, туғаным, мине саҡырҙыңмы? Һине, һине. Ә? Мин Ә һин, бында. ә һин бал ҡояһың. Ә, балы һәйбәт, уңа. Әйе. Мин бит участковыйҙы бер ҙә саҡыртмайым. Сөнки беләм, оло кешенең хәлен. Бесәнен дә ҡайтарырға кәрәк, утынын да булдырырға. Фатима, Фатима, ипләп, ипләп, Фатима. Аҡсам ҡусты. Һинең менән яңы мәктәпте асыр өсөн, ваҡытында асыр өсөн аҙ йүгерҙекме? Сәләхетдин ағай. Ғәйфулла ағай беҙҙең өсөн бик күп изгелек эшләне. Ҙур рәхмәт уға, ҙур рәхмәт. Килеп, рәхмәт, рәхмәт. Тотар, килеп. Ғәйфулла ағай. Ғәйфулла ағайҙың нимәһенә бәйләндең? Илдан ағым мәшһәр барған саҡта ул бер үҙе нимә эшләй алһын? Ана, хөкүмәттә ҡотосҡос эштәр эшләйҙәр. Ә беҙ, Аллаға шөкөр, астан үлмәй генә, имен генә йәшәп ятабыҙ, Ғәйфулла ағай, шулай. Эйе шул, эйе. Аллаға шөкөр. Берәңгебеҙ бар, икмәк килтереп торалар. Әҙерәк артығыраҡ. Бәҙретдин ағай. Ташланып китте. Әү! Миңә һүҙ әйтергә мөмкинме? Ҡыҫҡа ғына, ҡыҫҡа ғына. Үҙегеҙ беләһегеҙ. Мин башта йыйылыш үткәреүгә ҡаршы төштөм. Үҙегеҙ ҡыҙып дәртләнеп киткәс, ризалаштым. Быныға йыйылыш хаҡында. Ғәйфулла ағай, бына әле кемдеңдер эш стажын яҙып бирҙем, кемгәлер эш хаҡы күтәрҙем, кемдеңдер налогын кәметтем тинегеҙ. Ләкин былар барыһы ла һеҙҙең эш вазифағыҙға кермәйме ни? Нишләп уларҙы үҙегеҙҙең оло бер эшегеҙ итеп күрһәтәһегеҙ? Эйе. Килешеп бөтәме тип? Һәм ни эшләп килешмәһен? Быларҙың барыһын да ул эшләгәндә баһа. Эйе, йәмәғәт. Ғәйфулла туғаныма әйтһәң, Аллаға шөкөр тыңлаша. Ултыр. Ағай, саҡ ҡына сабыр итегеҙ. Йә, кем һөйләргә теләй? Йә, кемдең әйтәһе? Үҙе бар. Әхтәм ҡусты, мин һинең тел төбөңдө аңлай башланым шикелле. Һин Бәҙретдин ҡарт менән һүҙ ҡуйышып, минең урынға менеп ултырырға самалайһың. Аптырама, Сания, аптырама. Бына ҡайбер кешеләр бына ошолай аҫтан көйә кеүек ҡырҡа. Бәҙретдин аңлашыла инде ул. Ул ғүмер буйына властьҡа ҡаршы һөйләнергә өйрәнгән инде. Ә бына Әхтәм ҡустыға шул ғына етә ҡалды. Уның менән бергә һүҙ ҡуйышып, бына ошондай кәмит ҡороп яталар. Ғәйфулла, бында беҙ йыйылыш тип махсус йыйылышманыҡ. Мына Фәрғәт улым менән шахмат уйнағанда мына йыйындылар ҙа, йыйылыш тип алып киттек. Миңә шул һине ғәйепләргә йыйынмайым. Йыйынмайым. Юҡ, нишләп инде, Бәҙретдин ағай? Бына былай һүҙ ҡуйышып, матур ғына һөйләшеп, татыу ғына һөйләшеп алырға бик кәрәк. Шунан бит инде донъя булғас төрлө хәлдәр була бит инде ул. Әйе, гел генә күгәрсендәр кеүек гөрләшеп йәшәп булмай бит ул. Ә бына ошолай йыйылышып, татыу ғына һөйләшеп, кәңәшләшеп алыу бик кәрәк тор ул. Айтмай. Бик кәрәк тор ул. Шунан мин дә бит инде әүлиә түгел, барыһын да белеп булмайым. Ә бына быныһы инде минең кәңәшем. Шунан ошоноң менән йыйылыш бөттө тип яҙайым. Нигә? Ай, Ғәйфулла, Ғәйфулла ҡустау, нишләп? Бөтөрәйек? Әйе, әйе. Ошоноң менән тамамлап ҡуяйыҡ. Йыйылыш бөттө тигән. Бөттөмө ни? Ни ҡыҙыҡ булманы ул? Шул да булдымы йыйылыш? Ғәйфулла ҡусты, анау тәғәйенләнсән умартаҡты килеп алыр. Ярай. Миңә утын вәғәҙә иткәйнең, балаҡайым, онотмаҫһың инде. Булыр, булыр. Булырмы? Ай, рәхмәт, рәхмәт. Балам һиңә булыр. Шулай булырға тейеш. Булыр, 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 булыр. Бар, полиска илтерһең. Ярай, ярай, ярай. Ярай. Ярай, ярай. Буранбайҙың эте уҫал, ә мин ҡайтырға ҡурҡам. Әхлаҡ ҡустысы. Беҙгә был яҡҡа түгелме ни? Миңә мәктәпкә барырға, Ғәйфулла ағай. Беҙҙең юлдар ҡапма-ҡаршы. Шулай. Ярай, ярай. Ҡарап ҡарарбыҙ әле. Ҡапма-ҡаршы икәнлеген. Сания. Әү. Баяғы беҙ дөрөҫ эшләмәнек. Нимәне, Бәҙретдин ағай? Нимә? Әхтәм ҡустыны виноватлы иттек бит. Ни эшләп мине генә яманлайһың, күрмәнем ул барыһы ла Ғәйфулла ағайҙы яҡлап сыҡты. Шулай булғас, нисек мин бер үҙем ҡаршы һүҙ әйтә алайым? Бына мин әйттем. Бына һин әйттең. Өсөнсө кеше әйтте. Күмәкләгән яу ҡайтарған булыр ине. Санияһың? Бәҙретдин ағай, Ғәйфулла ағай бигерәк уҫал кеше. Аҙаҡ ул мине бөтөнләй ашап бөтөрөр ине. Бәҙретдин ағай, мин бит яңғыҙ ҡатын. Минең бөтөнләй яҡлаусым юҡ. Бына шунан ҡурҡып, ошо көнгә тороп ҡалдыҡ бит инде. Ярай, Бәҙретдин ағай, мин китәйем. Минең быҙауҙарым ҡыуылмаған, ҡош-ҡорттарҙы ла ашатырға кәрәк. Сания! Бөгөн һин иртә менән Тәмле шишмәгә һыуға барып. Йә, таң менән. Бөгөн кис. Тағы ла бармаһың. Бәҙретдин ағай, әсәйем кис кеше һыуға йөрөмәй ти. Кис шайтан һыуға тәһәрәт ала ти. Ә ниңә һин ул турала һорайһың? Әйтәһе үҙем бар инде, Сания. Ғәйфулла ағай тураһында. Эйе, уның турала ла. Һуң әле әйтеп булмаймы ни? Әле. Әле әйтеп булмай. Бәҙретдин ағай. Ул әйтә торған күп түгел. Бәҙретдин ағай, һин уйнап һөйләйһең әллә уйлап һөйләйһеңме? Уйлап. Уйлап. Ошо йәштәме? Ошо йәштә. Бында йәштең ниндәй ҡағылышы бар? Мин әле. Мин әле. Бәҙретдин ағай, бит кеше күреп ҡалыуы бар. Шулай ҙа минең турала әллә нәмә һөйләп сығарһың. Бәҙретдин ағай, мин тәмле шишмәгә бара алмайым. Һин мине зинһар. Мин көтәм. Ғәфү итәме? Мин көтәм, Сания. Бәҙретдин ағай, мин киттем. Сания. Бәҙретдин ағай. Мин көтәм, Сания. Бәҙретдин ағай. Китте. Мин әле. Мин әле. Бәҙретдин ағай. Һаумыһың. Һаумыһың. Һинең менән нимә булды ул, Бәҙретдин ағай? Ни улай ти? Һөйләшеүең әллә ҡашыҡ булған? Сәлем. Һөйләшеүеңдең дә рәте юҡ, ағай. Һин баяғы өсөн үпкәләйһеңме әллә? Һуң бер генә ҡалам минең атлы булдың бит. Йыйылышты әйтәһеңме ни? Әйе. Бында һинең бер үпкәң дә юҡ, ағай, бер үпкәң дә юҡ. Эй! Эй! Ҡустым. Ауылыбыҙ өсөн өҙгөләнеп йөрөүем инде шул. Эй, ҡустым! Эй, мынау теге йыйылыштағылар белән әйтер инем. Ғәйфулла юҡ та, ай, шәптәр ине бит. Ғәйфулла киткәс, ауыҙҙарын япып та ҡуйҙылар. Эй, ни, ҡустым, мин кисә йоҡлай алмай ятҡанда радионы бороп ебәргән, шунда бер яңылыҡ ишеттем. Ниндәй яңылыҡ? Ниндәй яңылыҡ тип, Американың бер Голливуд тигән нәмәһе кино төшөрөү өсөн 100 миллион аҡса тултырған. Шуның менән сиреген генә беҙгә бирһәләр ҙә, ауылды аяҡҡа баҫтырырға булыр. Эйе, уныһы шулай. Әйе, Әлиә. 100 миллион. Әлиә. Ағай, миңә мәктәпкә барып ҡайтырға кәрәк ине. Бар, бар, Әлиә. 100 миллион. Уны нимә һорайым? Бәҙретдин бабай, Бәҙретдин бабай. Мәктәпкә киләһеңме? Беҙ бит каникулда хәҙер, Бәҙретдин бабай. Әле аҡтама ҡайтарып. Шулай. Эй, бабай, мин бөгөн минең балаларымды алып ҡайтам, йәме? Алып ҡайт. Алып ҡайт. Сауап булыр беҙгә. Хәҙер шуның өсөн һине минең менән берҙе генә шахматта уйнар. Ой, юҡ, юҡ, юҡ. Берҙе генә. Ай, ай. Юҡ, һинең бит, һинең кеүек бала унда бер генә шәп шахматта уйнай белмәй. Ҡарале, юкәсенә ҡағырға өйрәнә башлаған. Бына кис кил. Әйҙә, берҙе генә, берҙе генә, берҙе. Бәҙретдин бабай, берҙе генә уйнайһың, мине ебәрмәй. Мин ферзь һәм ике турка уйнайым әле. Кис кил, кис уйна. Кис кил, кис уйна. Килмәй инде. Үпкәләмә. Кис кәрәк. Ҡарале, мин мәктәп йомошо менән Өфөгә барып ҡайтам. Теге ваҡытта район үҙәгенә мин һиңә дарыуҙар алып ҡайта алмағайным. Шул рецептыңды бир әле тиҙерәк бул. Тиҙерәк инде, мин машина көтәм. Ярай, йүгерҙем, ағай, ярай. Әйҙә, Фатима! Эй, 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 Бәҙерниса! Кем булды? телендә хинди хуктан башка бернинди дә тел белмәйбез. Әйе шул. Тукта! Нәфисә апай! Монда китмә! Бак, кит, бак. Американдар әйтәм. Һуң кемгә киләләр, һуң төбәп кемдәргә кунакка киләләр? Бәй, кемдәргә дип ни инде? Уныһын бер кем дә белмәй. Ай, Ходаем! Әхтереңә төкерәем! Я, Ходаем, кем әйтеп бетә? Безнең Әхтәм кустым бит инглиз телен һау кеүек эсә. Шуңа киләләрдер бугай. Әме? Шулайдыр ул. Кара әле, ул бит калага киткәйне бая. Кайткан, үзем күреп калдым. Мәктәбендә йыштырынып йөри ине. Әхтәмгә әйтергә кәрәк, нимешә утыраһыгыздыр белмәйем. Ата, ата, әйдә. Бөтенләй барырга онытып торам. Ә һеҙ был хәбәрҙе ҡайҙан ишеттегеҙ? Кайдан, Фатима? Ай, Бына Мәстүрә инәй. Мәстүрә инәйҙең ҡыҙы район түрәләре тирәһендә эшләй. Шул телефондан шылтыратҡан Әмә инәй. Бына, ишеттеңме? Беҙҙекеләр, ҡара әле, ҡаушап төшкәндәр ти хатта американдар килә тип ишеткәс. Шулаймы, Мәстүрә инәй? Бар, бар, оҙаҡ тиҙ генә. Әйҙә, Мәстүрә инәй, ул яҡҡа түгел. Бу яҡҡа, бу яҡҡа бар. Бында бул. Ишеттеңме? Ишеттем инде, ишеттем. Ҡара әле, ҡыҙҙар. Ул американдар килеп сыҡҡас беҙгә бик оят булыр инде. Ауылыбыҙ бит тулып бөткән. Эй, Фатима! Ниңә юҡҡа ҡайғыраһың? Әйҙә ана түрәләрҙең башы ҡаңғырһын. Эй, түрәләр тормай бит, беҙ үҙебеҙ торабыҙ, тимәк ояты бар. Эй, Фатима, тик кенә тор. Туҡта, туҡта. Нишләп? Һуң һеҙ бындай американдарҙы килә тип ҡаңғыраһығыҙ, ә ҡайҙа беҙҙең хужалар? Ҡайҙа Ғәйфуллаға? Ғәйфулла тиме? Шулай тигәйне. Кәнсә тирәһендә бая яҙа-йоҙа йөрөгәнен күреп кенә ҡалғайныҡ. Шулай. Сания! Туҡта әле, Сания! Тағы ла бер яңылыҡты ишеттеңме? Беҙҙең теге бер ай бикле торған магазин шар асыҡ! Ха! Мин дә яңылыҡ беләм. Ни, Ғәйфулланың бисәһе клубты ялт иттереп йыуып сығарған ти. Ул бит унда үҙе директор, үҙе китапханасы, үҙе йыйыштырыусы, инәкәй, Сания ҡайҙа? Тимәк, американдар килә тиһегеҙ инде. Ҡайһылай шәп булған, ә? Үҙем аттарына шәр ингән. Фатима апай, Нәфисә апай, килегеҙ әле. Былай булғас, мин ҡайтайым. Матур кейемдәремде кейеп сығайым. Был бит американдарға ышаныс юҡ. Һуң улар бит үҙ илдәренә ҡайтыр. Ха! Саны яны. Кейергә бит кейеме лә юҡ, тип һөйләрҙәр. Мин йүгерҙем. Шулаймы? Әйҙә, беҙ дә шулай итәйек. Әйҙә, беҙ дә шулай итәйек. Әйе. Теге туй күлдәген кейеп сығайыҡ. Әйҙә. Ҡайҙа яҡтан? Мә, Һурманбай! Ҡайҙа инде, әйҙә, тиҙерәк булығыҙ. Мә, Һурманбай, әйҙә. Киләләр тибеҙ. Сәләхетдин, ул американдар ҡай яҡтан килә икән, эй? Йылға буйынанмы, мәктәп яғынанмы, әллә ауылдың яғынанмы? Ҡайҙан килә? Ҡара әле, ҡорҙаш. Һин миңә шуны әйт әле, минең башым етмәй. Ни өсөн ул американдар беҙҙең ауылға киләләр икән? Ә шуны мин белмәйем. Ни өсөн, ни өсөн? Улар бит американдар, ирекле халыҡ. Ҡайҙа теләйҙәр, шунда йөрөйҙәр. Беҙҙең һымаҡ теге бығауҙа йәшәмәйҙәр инде. Әйттең үҙе. Уларҙағы аҡса миндә булһамы? Мин инде күптән инде Америкаға түгел, Африкаға барып ҡайтҡан. Көтөп тор әле, көтөп тор. Ана ниндәйҙер теге машина тауышы ишетә түгел буғай. Американдар килә түгел. Я, ишетмәгән алама тыңлай улар. Ана, Инде иптәштәр булһын ти. Әфәнделәр дип өндәш. Алып ошо эшкә әйтеп кемдер кем икәнен дә белмәһен. Кем матурлыҡ әйтеп бирә. Матур. Таң менән сәхәр. Әйҙә, әйҙә. Матур ғына, матур ғына әйтеп бирә. Йығылып алма тағын. Ҡурҡма, Фатима. Ҡурҡма. Американың Голливуд киностудияһы продюсеры Мартин Донкелде ҡайнар сәләмләй. How do you do? I'm fine, thanks. Ул һеҙҙе беҙҙең вәкилдәр менән таныштырырға булды. Translate Gina Winston. Тәржемәсе Джина Винстон мин булам. Cinema product Jesse Lopez. Киноға төшөрөүсе Джесси Лопес. Һаумыһығыҙ! Әйҙә, Фатима. Нәфисә, Фатима. Oh, Nafis Fatian. Fatian. Талиба Люция. Сэр Мартин әфәнде, булмаһа мин дә Руғайләте танышып китәм. Беҙҙең ауыл хакимиәте башлығы Ғәйфулла әфәнде була. Матур ғына басып тора, әйме, матур ғына. I'm sorry. Нәмәгә? What? Нәмәгә юҡ? Ғәйфулла әфәнде иң ҙур хужабыҙ. Хужа, хужа, босс, босс, хужа. Юҡ, юҡ, иң ҙур хужа, ни, отпускала. Босс отпускала. Мин унан ҡала босс. Окей, окей. Урта босс булам. Ә был ни, бәләкәс босс. Литр босс, литр. Әй, литр босс. Былай, былай, ябай, ауыл халҡы. Босс түгелдәр, Окей. түгелдәр. Okay, thank you very much. Кил бында, кил. Сэр Мартин әфәнде, Сэр Мартин әфәнде. Әйҙәгеҙ, мин һеҙҙе теге тораған тау итәгенә алып барам. Okay, okay. Moment, present, present. Ул һеҙгә бүләктәр алып килде. Бүләк тинеме? Бүләк! Бабай нимә килешә? Нәрсәләр? Ана. Рәхмәт әйтте. Рәхмәт Excuse me. I'm sorry. Әйҙәгеҙ, тораған тау итәгенә алып барам. Мин һеҙгә Күрҙеңме? Ҡап-ҡара малай. Әйҙә, ауылға һөйләргә киттек. Әйҙә киттек. Әйҙә. Өлгөрҙөм шикелле. Өлгөрҙөм шикелле. Атым ғына янмаһа ярар ине. Köpek kunduz at yandırıp tamam yarayar. Amerikanlar килдеме? Килделәр. Улар ни өсөн килгән беләһеңме? Беләбеҙ, беләбеҙ. Улар килгәндәр. Улар беҙҙең ауылды һатып алырға килгәндәр. Һәм ошонда һуғыш бирер, киноға төшөрәсәктәр. Ә беҙҙе ауыл халҡын йылғаны бына теге яғына Ташлы туғайға ҡатыш эшләйҙәр ҙә шунда күсерәләр. Мин аңламайым. Район үҙәгендә, район үҙәгендә документтар юллай башлағандар. Һин дөрөҫөн һөйләйһеңме? Мин ҡасан алышҡаным бар. Бына шулай. Ишеттеңме? Әйҙә, әйҙә. ит инде. Ярай итер. Ярҙам ит инде. Ҡарале. Ау. Нәмәбеҙ бар? Нәмәбеҙ бар. Шуны ҡуйыр ҙа ҡуйырбыҙ инде. Булған нәмәбеҙҙе ҡуябыҙ. Әйҙә. Ҡалған. Килтер инде. Бер генә яртым бар, етмәҫ бит. Ҡайныһын килтерәйем ул мине. Бәй, ә ниндәй йөрәге бар? Ниңә сүпрә балы, дрожжа балы, ҡарағат балы, ҡора еләге балы, ер еләге балы, шунан һуң. Туҡта, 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 туҡта. Теге ваҡыт пенсия алғас та эскәйнек бит әле. Ана шуныһын килтер. Бәй, улай булғас бал балы инде. Бал балын килтер. Дамир, мә, әҙер булып тор, йәме, бар. Әйе, телеңдән бар. Әҙер булып тор. Фатима. Әйҙә, алып китә. Нәфисә апай, барыһы ла әҙерме? Әҙер. Проба эстемай итәйем әле. Пробаһын ярымай ул. Рәхмәт, рәхим, иҫәнлеккә, һаулыҡҡа, таҙалыҡҡа, байлыҡҡа. Әйҙәгеҙ, килделәр шикелле, килделәр. Беҙҙе халыҡ ҡунаҡсыл бына. Беҙҙе лә ҡунаҡҡа саҡырҙылар. Әйҙә. Нимә булды? Ниңә юынмай? Ағарырмын тип ҡурҡам. Окей, Сэр Мартин әфәнде, әйҙәгеҙ. Рәхим итегеҙ. Түргә улығыҙ. Түргә улығыҙ. Түргә улығыҙ. Әй. Рәхим итегеҙ. Әйҙәгеҙ. Шведен table. Шведский өҫтәлеме тип һорай ул. Юҡ, был башҡорт өҫтәле, башкирский өҫтәл. Күҙеңде асыбыраҡ ҡара, иптәш негр. Әйҙә, әйҙә, рәхим итегеҙ. Ресика, ресика. Бына бының өҫтәге арбекетінің асылып китер. Ай, Хоҙайым. What is that? Нәмә? Ау. What is that? Нәмә ти ул? Был ни була был? Был ни? Был теге бал балы инде, бал балы. Эсеп ҡуй. What? Ай, әсәһе. Бал балы тип табаһа. Бал. What is that? Эй, Хоҙайым. Фатима. Әй, аңлатып бирегеҙ. Фатима, һин аңлатып ҡараны, аңламай бит. Ай, Алла, бигерәк аңһыҙ булыр икән. Бына килтереп тә ҡара әле. Ҡара, ҡара. Бал ҡорто була бит, әйме? Бына ул бала ошолай итеп булса. Окей, аэроплан. Йөрөнөң аэроплан. Аңламай бит, Фатима. Ҡуй аңра. Һөйләшә, ҡара. Ипләп кенә, Фатима. Тора инде. Сәскә. Шуңа бал ҡорто килә лә. Ҡара әле. Әнә шулай. Әнә шулай. Әйҙә, шунан. Фатима апай, тор, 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 әллә нәмә тип уйлауы бар. Тор. What is that? Сэр Мартин, Сэр Мартин әфәнде, был теге мәй. Аңланы буғай, аңланы. Әйҙәгеҙ, күтәрәйек. Иҫәнлеккә, һаулыҡҡа. Таҙалыҡҡа, байлыҡҡа. Таҙалыҡҡа, байлыҡҡа. Йәмәғәт, хәҙер Имай Окей. һүҙ бирә. Окей. Һуғаны менән закусить итегеҙ. Әйе, һуғаны менән. Ашағыҙ, ашағыҙ. Леди һәм джентльмендар. Беҙҙең бер тел ғалимы Америка менән беҙҙең ил бер тамырҙан сыҡҡан тип дөрөҫ әйтә шул. Сөнки уйлап ҡараһаң шулай бит ул. Бына әйтәйек, уларса hello, беҙҙеңсә хәлдәр нисек? Шулай бит, әйе. Уларса тегене How do you do? Әйе, how do you do? Әйе, беҙҙеңсә һаумыһығыҙ, шулай бит, әйе. Нью Йорк, яңы йорт, әйе. Орбит без сахара, шәкәрҙе сәйнә, уны нәмә кирәк. Оҡшаш, оҡшаш. Әйе, бына шуға күрә беҙҙең бөйөк яҡташыбыҙ Вәли ағай Шекспир әйтмешләй. Быть или не быть тигән ваҡытта беҙ һәр ваҡыт быть тибеҙ. Сөнки йәшәһен дуҫлыҡ, йәшәһен беҙҙең туған Америкабыҙ, дружба, фройндшафт, но пасаран улар үтмәҫтәр. Йәшәһен Мадлен Олбрайт һәм беҙҙең Иванов. Иҫәнлеккә, һаулыҡҡа, таҙалыҡҡа, байлыҡҡа. Дамир! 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 Кил әле. Әҙерһеңме? Аллаға шөкөр. Әйҙә. Әйҙә. Хәҙер һеҙгә киләндәр күберәк. Үҙеңә ҡалды. Беҙ әҙер. Әйҙә. Әйҙә. Күгәрсен гөрләйҙер балаһын йыуатырға. Әлдәле дуҫтарым бар, күңелде күтәрергә. Әлдәле дуҫтарым бар, күңелде күтәрергә. Thank you very much. Thank you. Майкл Джексон. Мин ни, Мәғәфүр Хисмәтуллиндың яҡташы. Okay, thank you very much. Thank you. Сэр Мартин әфәнде, был тигән беҙҙең атала сәләм перестройканан тип атала. Okay, okay. Thank you. Сэр Мартин әфәнде, беҙҙең бер йола бар, бер килгән ҡунаҡтарға бер бейеү өйрәтәбеҙ. Ауыр түгел, аны ни отоп алалар аны. Әйе, ауыр да мин әйткән башланым. Ана ни, бер бер атабыҙ. Ана, иң мөһиме бына икре. Әй, әй, ана шулай, ана шулай. Ана шулай. Әй, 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 бына. Бына шулай, әй, әй, бына шулай. Әй, бер-берҙе артыма, бер-берҙе артыма. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әй, бына шулай. Ай, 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 бында Бәҙретдин үҙенең мал ҡарай торған кейемдәрен йыуырға бирҙе бына. Фатима, әлегә шул Бәҙретдин тип йөрөйһөңмө улай? Ой, әлегә шул Бәҙретдин. Тотала шулай тиҙ, тотала. Һуштан яҙып йөрөгән була. Ҡара әле. Яҙмайым инде. Нәмә ти ул? Ата, әллә беҙгә стоять тейме ул? Ә? Бежать! Әллә башланды микән Хоҙай? Ә? Ә? Ползком! Ползком! Әйҙә! Стоять! Башланды микән теге һуғыш? Белмәйем, белмәйем. Хоҙайым. Ай! Плясать! Ә, плясать! Әйҙә, ана шулайҙыр инде. Ана шулай. Ана шулай. Әйҙә. Ана. Голос, йырла. Уйна! Молодец! Иртәгә дауам иттербеҙ. Ай, Буранбай! Нимә, нимә, Буранбай? Буранбай! Һинме ни был? Мин инде, мин, мин. Һаман да мин. Буранбай! Эйе. Һин ишеттеңме? Ишеттем, ишеттем. Нәмәне ишеттең? Һуң ишеттеңме тигәнде ишетеп торам. Нимә? Бер нәмә лә белмәй икән дә баһа. Әйбәт, тыңла. Эйе. Беҙгә бит күмәк американдар килеп төштө. Эйе, килделәр, төштөләр. Эй, там бая көтөүҙе ҡурҡытып бер машина елдерәйен. Әй, хо-хо-хо. Туҡта. Әйе. Туҡта, беләһеңме ни өсөн килгәндәр? Беләһеңме? Юҡ, юҡ, белмәйем. Белмәйһеңме? Улар беҙҙең ауылды һатып алырға тип килгәндәр. Эйе. Эйе. Нимә, уларҙың ауылдары бөткәнме? Уй, әйттем шуны кеше тип хәбәр һөйләп тормай. Туҡта әле, туҡта, ҡыҫылма, Фатима. Улар беҙҙең ауылды һатып алалар ҙа, шунда һуғыш төшөрәләр. Йә. Шуна. Ни? Шуна. Килегеҙ әле бында. Йә. Апай. Ә? Апай. Әү. Катанго. Мелинго. Маланго. Ой, Хоҙайым. Һуғыш төшөрәләр. Ә беҙ индеецтар кеүек улар менән һуғышабыҙмы инде? Әйттем бит. Һөйләһең нимә, һөйләһегеҙ. Һин һуғышмайһың, ахмаҡ. Бына һиңә, эйе тиң. Эйе. Миңә, уға, бөтә ауылға, йылғаның ар яғында ҙур өйҙәр һалып бирәләр ҙә, шунда күсерәләр. Эйе. Теге, ни, катиш тип атала әле, Фатима. Шулай шикелле, минең дә хәҙер сүз кергән һайын хәтерем кәмей бара. Эй, һинең менән катиш. Катиштары ике ҡатлы була икән. Мунсаһы ла, аҙбары ла бар икән. Бәҙрәфе лә эстә тип әйтәләр хатта. Һыуын газын да индереп бирәләр икән хатта. Бассейны ла барҙыр инде, әйме? Ә? Уныһын белмәйбеҙ әкә. Ә, уныһын белмәйбеҙ. Эйе, әйтмәнеләр. Әйтмәнеләр. Шул юҡ барға ышандыңмы инде? Нишләп ышанмай? Нишләп ышанмай? Теләһәң Ана американдарҙы эйәртеп йөрөй ҙә баһыңға райондан килгән башлыҡтар Ғәйфулла ла арттарынан китте бит туғаны. Күргәндә һөйләйбеҙ ҙә баһа. Туҡтағыҙ әле, Әхтәм ағай ҡайҙа? Ә, ул ни, күсәйек ти, әле Мәғәфүр Сәләхетдин менән һөйләшеп ҡалдылар. Әхтәм ағай шулай. Ышанмаһаң, үҙең осраған һорарһың. Туҡта, туҡта. Бәҙретдин ағай ҡайҙа? Эй, Бәҙретдин ағай ҡайҙа? Бәҙретдин. Тота килә лә шулай тигән буласы. Белмәйһеңме ни шул Бәҙретдинде? Халыҡты ҡаршы ҡоторта. Ата! Нәмә тотаһың да шул Бәҙретдингә бәйләнеп? Кит әле! Шул бер Бәҙретдин менән һаташтың инде. Ауылды һатмайым ти. Тегенән ике ҡатлы. Һуң туҡтағыҙ әле. Та-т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 а. Ҡайҙа теге американецтар? Ә нимәгә ул һиңә? Нимә? Америка тигәс тә улар Алланан башҡа та кәһемле, ә? Кит, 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 кит. Уларҙың да иманын уҡытырға кәрәк Хоҙайым, салҡына. Ҡайтмайбыҙ, ҡайтмайбыҙ, Муйнаҡ. Ҡара. Ҡайтмайбыҙ, әйҙә, Буранбай! Муйнаҡ, за мной. Әйттем бит мин һиңә шуны әҙәмгә һанап хәбәр һөйләгән һәр бер-бер нәмә булһа бит мин ат булабыҙ. Ой, Хоҙайым, Буранбай, беҙ һине күрмәнек тә, бер нәмә лә һиңә әйтмәнек тә. Ҡара әле, Фатима, теге катиждарын төҙөп бирһәләр, беҙгә бергә булырға кәрәк. Санияны ла күрше итеп алырбыҙ, сәйгә йөрөргә йәтеш булыр. Йәме? Ҡара әле, тегегә һөйләгәс, ауыҙым кипте. Әйҙә, миңә барып сәй эсеп киләйек, әйҙә. Сәй ҡайғыһы юҡ әле. Үпкәләнеңме? Юҡса? Эй, ҡара әле, үпкәләмәнем тигән була. Мине ал да, икебеҙ бер ҡарында ятҡаныбыҙҙы онотма. Нисегерәк тын алғаныңды һиҙеп торам. Әлегә шул Бәҙретдин тип һаташып йөрөй. Ай, Алла! Тотала шул Бәҙретдин тип. Санияға ҡуйт, мин ашығайым. Ә мин һине оҙаҡ тотмайым. Әйт әле, Әхтәм, был американдар ни өсөн беҙҙең ауылды һатып алалар? Ауылдың бит киләсәге юҡ, бөтөп бара. Ҡайһы тел ҡороғоро шулай ти, Әхтәм? Һуң һеҙ? Район түрәләренең дә тел төбө шулай. Һуң ҡарағың, Әхтәм, ауылыбыҙ бит шундай йәмле, матур урында ята. Курорттың ары торһон. Эйе, йәмле урында йәмһеҙләп ятабыҙ шул. Ҡаты ҡуллы хужа булһа, бына был көнгә төшмәҫ инек. Әхтәм, мин һине яҡын күреп эсеремде алсам, минең бер ҙә генә кендегемде ҡырҡҡан ерҙән киткем килмәй. Яҡла беҙҙе, Әхтәм. Сания, унда бит ике ҡатлы коттедж бирәләр ти, бушлай тиҙәр. Кәрәкмәй, миңә коттедж-маттедж алма булһа ла үҙемдең өйөм яҡшы. Уның ҡарауы рәхәт тормошҡа күсәһең. Шул рәхәтлектеме? Сания. Американдарың менән бер ергә, бер ҡуйыр инем. Мин бит һиңә һөйләп бөтмәнем. Быҙау, бешмәгән. Американдар тағы бында килә. Имай Насырович! Имай Насырович! Имай Насырович! Имай Насырович! Күрмәнегеҙме, Имай Насырович? Джина Винстон! Мисс Джина тип өндәшегеҙ! Ә ниңә? Мин кейәүҙә түгел. Нимә? Кейәүҙә түгел? Бәхет бер йылмайһа, йылмая ла ҡуя бит ул, ә? Мин һеҙҙе, әйҙәгеҙ, асыҡтан асыҡ һөйләшәйек. Мин Американы бик, бик, бик ныҡ яратам. Американы бөтәһе лә ярата. Унда бит кешеләр һеҙҙәге кеүек тереклек итмәй, ә йәшәй. Америка, Америка, I love, I love, I love. Мин дә шул йәшәм. Мин дә шул йәшәр өсөн берәй Америка ҡыҙына ғашиҡ булып шунда китергә хыялланам. Шәп хыял. Нисек әле теге бейеү? Фатима, Нәфисә, Италия, Италия, Италия. Мин өйләнгәнмен, ләкин Америка ҡыҙына ғашиҡ булһам, шунда уҡ айырылышам. Һеҙ Одиссей икәнһегеҙ. Мин Одиссей түгел, мин Имай Насырович. Әйҙәгеҙ, асыҡтан асыҡ һөйләшәйек. Әй, ярай, Әйҙәгеҙ, асыҡтан асыҡ һөйләшәйек. Мин һеҙҙе беренсе күреүҙә үк яраттым. Һеҙ ҙә миңә оҡшанығыҙ, һеҙ ҙур босс. Шул, эйе, мин ҙур босс, һин ҙур босс, мин ҙур босс, окей, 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 окей. Мин һеҙҙе, һеҙ Америкаға ҡайтҡас, миңә саҡырыу ҡағыҙы ебәрерһегеҙ. Ә мин унда барғас, беҙ өйләнешербеҙ. Сер мой, яратыу, мөхәббәт. Ҡайғырма, уныһы килә ул. Күнегәһең итенә, шунан ярата башлайһың. Һеҙ Одиссей түгел. Ромео. Дон Жуан. Ой, былай тимәгеҙ. Мин бит һеҙҙе яратам. Һеҙ бит ҡарт ат кеүек. Кем? Һеҙгә бит күп йәш. Кем? Мин ҡарт ат булам. Мин ҡарт атмы? Мин белгән килә. Мин айғыр күк менән. Мин әле Рухани. Мин һине мөмкинме мин бер тапҡыр әп итер инем. Ә нимә ул? Әп итеү? Балаҡайым, әп итеү, әп итеү, әп итеү, үбешеү була. Исермай, һеҙ ысынлап та айғыр икәнһегеҙ. Айғыр. Риза, һуңынан, һуңынан. To be or not to be, what is the question, eh? Oh, la, la. Oh, oh, Buenas tardes. Sir Imai. Иптәштәр, ауылдаштар, һеҙ бөгөн бында ни өсөн йыйылғанығыҙға бик яҡшы беләһегеҙ инде. Ә шулай ҙа тағы ла әйтеп китәйем әле. Бына Американан килгән Голливуд продюсеры Мартин Донг беҙҙең ауылды кино төшөрөү өсөн һатып алырға килгән икән. Һай! Һай! Эйе, ә беҙгә Ташлы туғайҙа яңы йорттар, 2 этажлы коттедждар һалып бирәсәктәр. Әлбиттә, был инде күктән төшкән бәхет һымаҡ бит инде. Әлбиттә, беҙ ризабыҙ. Шулай бит, йәмәғәт, ә? Шулай бит, йәмәғәт? Ризабыҙ, минең ауылым күп итеп һөйләп торорға. Дөрөҫ. Бөтөн ауылыбыҙ да беҙ ризабыҙ. Дөрөҫ, Сәләхетдин ағай, бик һәйбәт. Ләкин шулай булыуына ҡарамаҫтан, бына ошондай йыйылыш үткәрергә булдыҡ инде. Бына районыбыҙҙан килгән ҡунағыбыҙ ҙа бар, Имай Насырович. Беҙ уның менән ауылда һатыу документына күптән имзабыҙҙы ҡуйған булыр инек инде. Ләкин йыйылыш үткәрергә булдыҡ. Эйе, бына Мартин Донг талабы буйынса. Эй, был американдар демократия тип ғүмерҙәрен бирергә әҙерләр инде. Эйе, эй, сөнки бына ошондай мәсьәләне халыҡ үҙе хәл итергә тейеш. Шуға күрә үткәрәйек тә исем өсөн генә ошо йыйылышта ҡулдарыбыҙҙы күтәрәйек тә шуның менән вәссәләм. Шулай бит, йәмәғәт? Шулай бит, йәмәғәт? Тик кенә ултыра. Мәғәфүрә, Мәғәфүрә! Мәғәфүрә, нәмә эшләйһең? Ни? Тик ултыр. Ни, бына Фирғәт улан әйтә, ни? Бына кино төшөрөр өсөн һатып алғандарын аңлайым ти. Ә ни өсөн кино төшөрөр өсөн беҙҙең ауылда һатып алалар? Бына шуны аңламайым ти. Шулаймы? Был бала-саға аңлаймын инде, ололар эше. Нәмә, Имай Насырович, үҙең яуап бирәйме, әллә үҙегеҙ генә яуап бирәйме? Момент, ноль проблем. Леди и джентльмены. Әлеге мәлдә портфелемдә 5 кинорежиссерҙың контракты ята. Улар барыһы ла һеҙҙең ауылдағы кеүек шарттарҙа кино төшөрөргә йыйына. Әммә миңә продюсер булараҡ тап һеҙҙеке кеүек ауыл төҙөү ҙә ҡыйбатҡа. Ой, ҡыйбат! Ауылға килеп кергәс, магазинға кергәс, әйберҙәрҙең ҡыйбат икәнен күргәйне, ҡыйбат тигән шуны отоп алған инде. Яңы ауылды төҙөү беҙҙең өсөн сүп кенә. Әйтәйек, 70 миллион сығым китә. Ә бына тап һеҙҙеке кеүек туҙып бөткән, иҫкергән ауыл уңлата ҡыйбат буласаҡ. Ни өсөн? Сөнки Америкала иҫке, туҙған, кәрәкмәгән, ярыҡ-йороҡ ташландыҡ материалдар табыу дәүер, дөрөҫөн әйткәндә, мөмкин. О, проблем, проблем. Бына һеҙҙең йорттарығыҙҙы ҡарап торҙоҡ. Улар бит үҙе бер сәнғәт өлгөһө. Әйтәйек, һеҙҙең йортоғоҙ киткән. Jesse, Martin. Okay, thank you very much. Thank you, thank you. Аҫтан, баҫтан, беләк-беләк селенгән. Thank you very much. Moment. Thank you. Ағайым. Okay. Урындан яманған. Thank you very much. Бына шундай йорттарҙы төҙөтөү беҙҙең өсөн ҡыйбатҡа сыға. Шуның өсөн беҙ тулыһынса һеҙҙең ауылды һатып алырға булдыҡ. Улар беҙгә ни бары 150 миллионға ғына төшәсәк. А? 150 миллион? Шулай, шулай, шулай. Ҡорҙаш, ишетәһеңме, беҙҙең ауылды 150 миллионға һатып алалар. Мадам, миллион, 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 Аллах розы. Эй, Хоҙайым! Эй, Хоҙайым! Сәләхетдин ағай, тор. Эй, Хоҙайым! Әйҙә, әйҙә. Ой, Хоҙайым, бирегеҙ. Әйҙә, әйҙә. Мөмкинме? Әгәр ҙә беҙҙең ауыл кеүек 5 ауыл һатып алһағыҙ, киноға күпмегә төшәсәк? Миллион. ни өсөн һатып алғандары аңлашыла. Йәмәғәт, йәмәғәт, тағы һорауҙар бармы, юҡмы? Булмаһа, ошоноң менән тауышҡа ҡуяйыҡ әле. Кем дә кем риза, шул ҡулын күтәрә, йәмәғәт, әйҙә. Әйҙә, риза. Күтәрәйек, әйҙә. Ауылдаштар! Ауылдаштар! Нимә тағы? Шым ултырған. Миңә кем ҡуйып бирҙе? Нимә итмәй ҡалдым әллә? Шулай, Ауылдаштар, мына был Америка негрын тыңлап ултырҙым, ултырҙым да, валлаһи биллаһи, ер тишеге булһа инеп китер инем. Ғәрлек! Әйе. Мине тегенәй китапса әйтә тип уйлап ҡуймағыҙ. Юҡ, туғаным, юҡ. Ул бит һау күренеш аша беҙҙең ялҡаулыҡты, Әйе. ғәмһеҙлекте, күңелебеҙҙең сулаҡлығын асыламаһа. Ғәрлек оят булырға тейеш, Нимай Насырович, Ғәфүр ағай, оят булырға тейеш. Тауышланма, тауышланма, тауышланма. Шул уҡ мәлдә мин ошо американдарға ҙур рәхмәтемде әйткем килә. Ҙур рәхмәт һеҙгә, ҙур рәхмәт. Сөнки бына күҙемде астылар. Быға тиклем үҙебеҙҙең хөкүмәттән нимәлер көтөп ятҡанмын икән. Алма бер шаулама төштө. Баҡһаң, хөкүмәт миңә төкөргән. Кит әле бынан, йәнде төҙөрмә. Һоранма, әйтеп кенә. Әйе. Ә ни өсөн? Сөнки мин үҙ үҙемә төкөргәнмен, ауылдаштар. Үҙ үҙемә төкөргәнмен. Урман тулы ағас, ә мин таҡтаһыҙ ятаман. Ярай, ул ғына ла түгел. Һеҙ теләһә нимә эшләгеҙ. Ә мин урынымдан ҡуҙғалмаясаҡмын. Ул ғына ла түгел. Иртәгә яңы өйөмә яңы нигеҙ ҡора башлаясаҡмын. Оле, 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 оле. Нигә йәш кешегә нигеҙ ҡороуы анһат та ул? Һеҙгә нимә эшләргә? Ярҙам итермен, Ләзизә апай, ярҙам итермен. Әйҙә ятығыҙ. Һин нимә эшләргә? Нигеҙ ҡороуы Фатима апай, тор. Нимә эшләйһең? Тор. Тор тип мин һиңә, ҡара әле, ә? Тор. Ҡара әле. Оялмайынса ҡайҙа ятаһың, ә? Безобраз. Ҡара әле. Әйе, безобраз. Нимә эшләйһең, оялмай? Был Буранбайҙың һүҙенә ышанаһығыҙмы? Уның һүҙен тыңлаһығыҙмы? Ул һеҙҙе әллә ҡайҙа барып еткерер. Шуға күрә тыңламағыҙ. Ул бит псих. Һин псих шул, беләһеңме? Әйе, ҡарармын шул, ҡарармын. Тауышҡа ҡуям. Кем дә кем риза, шул ҡулын күтәрә. Кем дә кем риза, шул ҡулын күтәрә. Тағы нимә әйтә? Ауылдаштар, беҙҙең башҡортта шундай мәҡәл бар. Әйе. Ете ҡат үлсә, бер ҡат кит. Онотмағыҙ инде шуны. Бына, әлбиттә, Ғәйфулла ағай әйтер, ҡул күтәрергә өгөтләр. Кемдер күтәрер, кемдер күтәрмәҫ. Әлбиттә, уныһы һеҙҙең эш, һеҙҙең эш. Мәгәр уйлашайыҡ әле. Беҙ бит бер бөгөнгө көн менән йәшәмәйбеҙ. Дөрөҫ, дөрөҫ. Үткәнебеҙгә, бөгөнгөбөҙгә, киләсәгебеҙгә ҡарайыҡ. Аҙаҡтан терһәкте тешләрҙәй буласаҡ, ауылдаштар. Дөрөҫ әйтә, дөрөҫ әйтә. Шуға күрә Имай Насыровичҡа һүҙ бирәбеҙ. Йәмәғәт, Имай Насырович һүҙ әйтә. Баш алайыҡ. Мин, әлбиттә, һеҙҙең ауыл кешеһе түгел. Шулай ҙа район хакимиәте башлығы урынбаҫары булараҡ бер-ике һүҙ әйтмәксемен. Ә беҙ һеҙҙе күрҙек. Бындай тәҡдим американдарҙың. Әкиәттән генә була бит ул. Ҡайҙа күргәнегеҙ бар? Һеҙҙең ебәрелеп бөткән өйҙәрҙе һатып алып, Әйе. өр яңы өй төҙөп биргәндәр. Шуға күрә тиҙ генә ризалашыр инем һеҙҙең урында булһам. Илдә уның ни мәхшәр бара. Районда бюджетта аҡса юҡ. Бюджетта тим. Шуға күрә улар кире уйламан борон тиҙ генә ризалашыр инем. Шулай бит? Окей, окей. Рәхмәт. Ишеттегеҙме, беҙгә ниндәй оло хөрмәт. Шулай шул. Район ҡунағы беҙгә ниндәй ҙур фатиха бирә. Шуға күрә, йәмәғәт, әйҙәгеҙ, мин уйламай нитмәй ҡулдарымды күптән күтәргән булыр инем инде. Кем дә кем риза, шул ҡулын күтәрә, әйҙәгеҙ. Риза инде, риза. Тағы нимә был? Ҡара, нишләп минең эргәгә ултыртып ҡуйҙылар? Ҡара, әйтәйем бит. Ней, мин бер ике һүҙ әйтәйем әле. Әйҙә әле, Мәғәфүр ағай. Ул теге ней кәтиш тигән нәмәкәйҙәрҙә йәшәп ҡарағы ла килә. Тик кенә тор. Шул бәләкәй генә баланы эт итеп Аҡылы юҡ. Мәғәфүр ағай, Мәғәфүр ағай. Туҡта, тик тор. Тик тора бит, ҡара әле. Бисә кит әле. Ҡарамаҫ улай. Ней, ул кәтиштәр йәшәһе килеп китә оло кешегә. Күп кәрәкмәй бит инде. Ләкин бына ул кәтиш тигән нәмәкәй ташлы туғайҙа бит инде. Элекке шишмә аҡҡан ерҙә. Уңында таш та таш, таш та таш. Бер нәмә лә үҫмәй бит инде. Сәсмәгәс тә, үҫмәгәс тә, урмағас та. Нисек була инде? Беҙ ҡала кешеләренә әүереләбеҙ түгел. Ерҙән айырылабыҙ бит, йәмәғәт, ерҙән айырылабыҙ. Бына шул яғы ла уйландыра мине. Унан һуң мин теге элекке һунарсы. Хәҙер былар кино төшөрәм тип, беҙҙең ней януарҙарҙы, кейектәрҙе ҡурҡытып атыша башлаһалар, һуғыш сығарып, һунар итергә урын да ҡалмай. Бына ике булдымы? Шунан һуң өсөнсөнән беҙ Гөлйөҙөм апайығыҙ менән, Гөлйамал апайығыҙ менән, Гөлйамал апайығыҙ менән ошо тәмле шишмә буйында ҡауыштыҡ. Нәмәһен йәшереп торорға инде. Бөтәбеҙҙең дә, ауылыбыҙҙың бөтөн халҡының да тәүге төндәре ошо шишмә буйында башланды. Тәмле шишмә буйында. Һеҙҙең өҫтөгөҙгә барҙым да саҡ. Ғүмер буйы Фатима шулай кеше күҙәтеп биреп, үҙең ирһеҙ ҡалдың бит. Бына шул яғын уйлайым да, мин бик борсолам. Бына ауыл халҡы нәмәкәй тип әйтер, мин шулай риза булырмын шуға. Ярай, ярай, бик һәйбәт, Мәғәфүр ағай, бик һәйбәт. Йә, йәмәғәт, тауышҡа. Кем дә кем риза, шул ҡулын күтәрә. Мәғәфүр ағай, ҡулыңды күтәр, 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 бөтәһе лә күтәр. Әйҙә, әйҙә. Кешеләр! Сиңа туҡта. Сания, нимә булды? Ай, ирҙәр. Йә Хоҙайым, һеҙ нимә эшләйһегеҙ? Нимә булды? Ҡайҙа һеҙҙең ирлек намыҫығыҙ? Салбар кейеп йөрөгән булаһығыҙ. Һеҙ бит аҡса тип үҙегеҙҙең тыуған ерегеҙҙе, тыуған йортоғоҙҙо ашарға ризаһығыҙ. Сания, Сания. Ата-бабайҙарҙың рухы быны беҙгә бер ваҡытта ла ғәфү итмәйәсәк. Күрә алмайым мин һеҙҙең барығыҙҙы ла. Һатлыҡ йәндәрҙе! Бәҙретдин ағай. Йәмәғәт, ауылдаштар, әйҙәгеҙ. Әйҙә. Ауылды һатайыҡ. Шунан һарайымды һатырбыҙ. Шунан инде ата-бабалар ҡан ҡойоп һаҡлаған ватанды һатырбыҙ. Ысынлап та эш шуға бара бит. Шунан һуң үҙебеҙҙе һатабыҙ. Ҡоллоҡҡа. Бәҙретдин ағай. Ысынлап. Бәҙретдин ағай, Бәҙрет. Ысынлап та эш шуға бара бит. Нәмә ул коттедж? Ул бит аҡса. Аҡсаһыҙ уны төҙөп булмай. Американдарҙың алдынан сыҡҡан ике һүҙҙең бере доллар, доллар, доллар. Бәҙретдин ағай, Ана шул Бәҙретдин ағай. Шул долларҙарға төҙөлгән коттедждарға һатылырға ултырабыҙ түгелме? Ғүмер буйы беҙҙең ер тыныслыҡ иле булған. Шуның өсөн бөтөн халыҡ бына беҙгә һыйынған. Хәҙер шунда һуғыш басып ебәрәбеҙ. Мин риза, Сания әйтмешләй, тыуған егетебеҙ ҡороһон, быуындар бәйләнеше өҙөлһөн. Зыяратта ятҡан ата-бабалар әрәмдүенән ҡурҡмай ҡәрләндәр, төкөрөп йөрәйек. Мин риза, ауыр заман килде тип бөгөлөп төшәйек, күтәрегеҙ ҡулдарығыҙҙы. Хакында бер шулай авыл картлары менән һөйләшеп алырға кәрәк ине. Һинең менән дә һөйләшеп алырға кәрәк, Сания, рөхсәт итәһеңдер. Ни эшләп минән рөхсәт һорайһың? Ауылда һатырға бер ҙә рөхсәт һораманым. Ах, Сания, Сания, һин бит дөрөҫөн белмәйһең. Әгәр ҙә һин дөрөҫөн белгән булһаң, мине ҡосаҡлап алған булыр инең. Һинеме? Ә ни өсөн? Һин быҙау бит һин. Дөрөҫ. Мәмәй, бына һин кем? Тап өҫтөнә. Һин бит, һин нисек әле йыбытҡы. Күрә алмайым мин һине. Минең бөтөнләй йәшәйем килмәй. Сания, һин илайһың? Илайым. Ә унда йәшәп булмаҫ. Илама, Сания. Мин бит һине яратам. Һин шуны ла аңламаның. Ай. Мин дә һине яратам. Хәтерләйһеңме, мәктәптә уҡыған саҡта? Тәнәфес һайын мин һинең сәсеңде тартырға тип йүгерә торғайным. Ә институтта уҡығанда күпме ҡыҙҙар миңә ҡараны, күпме ҡыҙҙар минең арттан йүгереп йөрөнө. Ә мин береһенә лә ҡараманым, береһенең артынан да йүгермәнем. Тик һин генә минең йөрәгемдә булдың, тик һин генә минең күңелемдә булдың. Туҡта, туҡта, туҡта. Бына бында инде һин дөрөҫ һөйләмәйһең. Нисек? Мәктәптә уҡыған саҡтамы? Эйе. Һинең яҡтан бер ниндәй ҙә иғтибар булманы. Эйе. Ә институтыңды бөтөрөп ҡайтҡас, кем иң беренсе үҙенең хистәрен белдертәм тип килде? Мин. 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 Ә һин бешмәгән мәмәй. Мин бит бөтә йәшлегемде һинең артыңда харап иттем. Әгәр бына теләгем булһамы минең? Мин бит ошо ике ҡулым менән һине бына бөтөнләй итеп ташлаған булыр инем. Һинең бөтөнләй ер. Ә был американдар ысынлап та беҙҙең ауылда һатып аламы? Юҡ, юҡ. Мин американдар менән һөйләштем. Улар беҙҙең ауылда һатып алмай. Әхтәм. Яҡлай. Тимәк, һин ысынды һөйләйһең. Мин барыбер һиҙҙем. Һин ауылды нисек тә булһа һатлап алырым тип уйланым. Сания, мин һиңә бер сер асһам, һин бер кемгә лә һөйләмәйһеңме? Юҡ. Американдар американ түгел. Американдар американ түгел? Эйе. Ә кем? Теге американдар американ бар, былары американ түгел. Әхтәм. Ә кемдер улар, немецтармы? Хуже, артисттар. Уларҙы бында мин саҡырҙым. Туҡта, туҡта, туҡта. Һин беренсе апрель кеүек ауыл халҡын тағын да алданың? Мин ахмаҡ. Мин шуға ышанып бөтә ауыл халҡы алдында һатлыҡ йәндәр тип иланым. Сания. Һин нәмә? Мине бөтә ауыл халҡы алдында оятҡа ҡалдырҙың. Һин миңә алдан иҫкәртә алманың. Сания, туҡта, туҡта. Сания, Сания. Мин күп нәмәләр уйлап сығара алам, Сания, туҡта. Мин күп нәмәләр уйлап сығара алам. Һин яратам тип әйтеүеңдә алдатыу ғына ла. Юҡ, Сания. Бына яратам тип әйткән һүҙем минең ысын йөрәгемдән сыҡты, ихлас сыҡты. Сания, мин һине яратам. Сания. Нығыраҡ, Негр ҙа булмай сыҡты. Бәҙретдин ағай, ә кемдәр һуң улар? Былармы? Беҙҙең баш ҡалабыҙҙың театр артистары булсын. Америка, Америка, I love my life. Башты ҡуртам әле. Ҡараны Имай Насирович, шуныһы ғәжәп бит, улар бит беҙгә командировка менән килгән. Миңә тиһәң, эте менән килһендәр. Әммә бөгөн хат яҙып юларҙа эштәренән ҡыуҙыртам. Ни Ғәйфулла, ҡара улар беҙгә гастролгә килмәксе булалар буғай. Әйе. Ике аяғының береһе лә булмаһын. Ни, кәнсәңде ас әле, ни, телефондан шылтыратып алам. Әйе, шулай шул. Бер ыңғайҙан сәй эсеп тә барырбыҙ. Имай Насирович, быларҙы нимә эшләтергә? Теләһә нәмә эшләһендәр, мин унда Ғәйфулла ағай, улар бит бер ниндәй ҙә насар эш эшләмәнеләр, нишләп уларҙы? Ҡасылма, ҡасылма! Маңҡа! Бара. Ауылдаштар, ауылдаштар, кем уларҙы бында саҡырҙы? Уларҙымы? Кем саҡырған? Уларҙы бына мин саҡырҙым. Юҡ, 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 Бәҙретдин ағай, юҡ гонаһты үгеҙҙең алма. Ауылдаштар, уларҙы бында мин саҡырҙым. Йәмәғәт, йәмәғәт, ышанмағыҙ. Икеһе лә алдаша уларҙы, икәүләп алдашалар. Минеңсә уларҙы, йәмәғәт, юғарынан ебәргәндәр. Дөрөҫ. Нишләп мин уны алданыраҡ уйламаған икән? Хәҙер бит инде ерҙә һатыу-һатмау тигән бәхәс бара. Эйе. Шуға ла күрә былар үҙенсә эксперимент үткәргәндәр. Шулаймы, юҡмы? Ә, Әхтәм ағай? Эй, эй, эй. Һеҙ нәмә баянан бирле икегеҙ ҙә майорлаған бесәй шикелле тораһығыҙ ул, ә? Әллә беҙгә туйға әҙерләнә башларға ваҡытмы? Шулай! Ай, Фатима апай, һинең үткер күҙҙәреңдән бер нәмә лә ҡасмаҫ, ә? Ауылдаштар, беҙ Самиә менән бер-беребеҙҙе яратабыҙ. Һәм барығыҙҙы ла туйға саҡырабыҙ. Туйға! Тынлыҡты. Ишетәм. Баҡһаң, тынлыҡтың да үҙ моңо бар икән. Донъя тыныс булһа, тормош матурая икән. Ауылыбыҙ емерелмәйәсәк, өмөтлө йәштәр үҫә. Тормоштоң дилбегәһе хәҙер йәштәр ҡулында. Әйҙә, ошо тынлыҡты боҙмайынса тыныс ҡына уҡыйыҡ. Әйҙә. Тынлыҡты боҙоп, Әхмәттең әтәсе ҡысҡырҙы. Нишләп Әхмәттеке? Хәлфетдиндең әтәсе ҡысҡырҙы. Ә минеңсә, Ғәйбулланың әтәсе ҡысҡырҙы.